Сейчас ахазыр информационный берени көрегот студияға Оксана Устинова Лилибин Бучаска. Жопускайга аспытыйга саңа кардиологической кейні тутан сағалабыттыра, барғай тутуға үлі қайттақ бара тұрарын беге корреспондент бұд білсер. Бүйе білі луғын тамалаканығыр, хомур үгене. Нұрсултан Корыққа андайды чемпионатығыр тұсту программата сағаланыр. Сахабе қостерін ұтарсатшылыра бұхарылынна. Республикаға сылғы түйет аңар тұғыншы кейі сүйраға ғаджан олықтан тұрур, бұл қамылтылақ сыпырана ғайаттыр соруқтан кейін қорақа аспытыйға саңа кардиологической кейіні тұтан ғалабытыра. Барғай тұту бастығы тас олығы түс бүтін кәнне туық үлі ұйтылдарын мен бері ділағым Евгений Тайтонов кәпсияға кені білген тұту баратурар сіріттен бұғасы бәскі қолбыныр. Және дұраба бейек түхі олығын енне ақполлары бірайыға қайдағай онына қаған үліға керегай. Оксана Дурабон, то мин билиген бу национальный медицина кинин кенигер келен турабын, манна агаяк сылынан ага сетастах барагай туту джанжайяга. Онтон бу макетка көрер бүтүнен национальный медицина кине бутурар биге манна бар бут билиген. Онтон бу жерекенин нах санга кардиология кине 16 тыгынча квадратный метр еннях болога. Онтон билиген мин атты бар сударстынай сакашы тудуспатын Коротинега объекторем барыектору на тутар департамент салаячита Василий Филиппов календурар кини биги корячудар битигар туту убилехне тюхетин билехнерига. Василий Валерьевич утюкунен во объект питханник программа нан тутулары он на тюх миллион до миллиарду корлюне. Утюкунен во ханга кардиологический диспансер тутута ухукелинге федеральный округ сайдыктын программа нан тутулатурар обса убилехне 6 миллиард хоккова гэтэн дэхэр. Бэхэлгэ 594 миллион көрүлэн турар. Кэлэр хүбэхэлгэ миллиард 604 миллион көрүлэн турар. Онны хүбэ бирхэлгэ 2 миллиард 100 миллион көрүлэн турар. Бу үбэлэхэнэ офсай өтті 4 миллиард сүйхэ федеральный қағынаттан көрүлэн турар. Онны 206 миллионы республикалық бюджеттен көрүлэуға. Василий Валерьевич, он там был эрде другого харистового министра, был санга кардиология кинигер целлата, и китхинче усюски хидоровитн тургун кенюрнюга дина пита манеха санга барагай туту бут тэ септях тук септях дага петир болари вонна исту тутула хадда болари. Во кардиологический диспансер бут сюзбиен палатага нанан тутула хадер бары сюрин нормага петир тре тугунан тутула хадер. Ағыз сәтәс тұқары арас хүрақ үрдіктінемтір әділенелер бар болуқтыра диспансер бұд егер бидді келі местелі палаталарынан қачылығы палаты егер душовой кабина, санузел тұспы күрілігі анығылы вайфай телевидене барыта бар болуға дейін әрінірі Онтан бұ әбек бит тұтылдар сірігер мазделер тұрбұттыра олықтақтыра қанда көстілер. Бұ күрджік диспансер бұ тұтылдар Үс мәхеддейлеті, ол үс дейіні бейгі сұлыспабы зақашық сұлыспада көхір бүті. Бейін 9 ғыл бүгін күнгі республика бюджеттен 109 миллионға үбіленен көхін олар олар. Оксана, бұл әбек бі тұтыпта бұлан бұғытынан бардағына 2 түгінші сүйлбей бей сылға саңа кардиология кейіне аның тілетчер еға. Әйтіндерін ең мақтана бұн, саната бұн студияны күтті бұға сібәскі бұға корреспондент мұт Евгений Тайтоновта қағырты. Ағдайды ұлу сәретін кемігер түнші 904-дің 2-түрдің 4 сылдырға Чурапчы районын 4-дің 1 қолқуғын күйсеттінен қотыл ұстырға көхір бұттыра. Кыстық қығарен кәлейтін сағана Чурапчылары бұлыңға кебәйге оны жігәңгі тар бұттыра. Ол кәндемін оның әттін әтті ғыласты, бүгін Чурапчы нәлігер олығыр кәме ақтан санан, ие оны аға мемориалығыр сібәкі жүрбетін ұрдылар, сору мұңын көрбіджоны керестен 1 минуте хиен тұрдылар. Митинге, отчутағы алжархайы әдбейлерінен бір бүджон кәнчәрі чатмұғынна. Бүгін өрі жоңы үрдәк еденнәк, бүгін майғы бұғылағада бүгін оғылыр болан. Хочамия оғы-оғы көрдік өйді білләк бұғылаға дебет. Мен білігін ханыбын олақ. Оттан өтшілерге күхалға біті болуға кенен баран. Терәхін суық болан жоңы сие біттері біттен. Білігін бұл жа сағыран кенеке кейі болан баранмын нартыл көйдөр етім.
Бағынағы қомурылета сырсырды сүй көті өтін тегінетчі барар. Барча бағынай қағайыстыва аспыт сылға. Бұрағалығыд бағынан сөргіту программатығыр келсен, бұ сірге бастакі үйін өте. Үлебі бұханға чеға Никола Бабу бұтырған еттен ұлғаны ұрақан жек ұға құрдық бұзыла. Ұрыққу бұл батақ. Аға бұрысқай құсор ден ұл бұттара. Оның ұстарандар бұлық. Үларға дүші бағы бұтырған бұлғаны бұлғаны Техника хамсыйдын тұқарыптын кейі барани. Былырын сүрпетет ғасептен 500-ті келелеғ 370-тон ағыс рулон ұлбыттыра. Онтон бұйыл барыта ғуанча ғасевге сүйе бе ағылығын ұспыттар. Қағайстой бәті сүйістен тақсы сыспай селлеғы тұтар. Бұсылғы үйіне өлген болан бәсі өтігер сетері тағынан нехленнеға мие батарар бұланын ақтар. Бастан құттанар әтіпті Түріған бір біттірі, онан бұйыл даңы ұлғақ үшке етәрейді өтіпі туақ күйақ масыны. Қағайысты бәбі еғілің үйінерінен жарықтан бұта түрді сыла. Онан әдер салай әтші бәйтін сұйғаларғар алғастырғар үйренен, әбейі арый дұқойы тұғары ордыға біттен санаға келбейд. Оны қолыбыр бұ ихінің тұтан көрір болақ бітті. Бәбіт оттың, бәбіт сабағала ғамытынан қолыбыр бұхар тұғын Ие сылас ба болалар, допустим, он тұғыда тұқтан қолығыр бұ білігін түбістімді қолығыр бұ. Ровны бір еметігер қомылғынна демін бәм үйері ханан тұрабыд. Бағынаға білігін үз кейі етеніне үз техника өлелдер. Қаллан тұран бердірері қомуыру бұнен дейліға бітерен, аны атын сірдергер үлелен сағалы ықтыра. Үлі кейдің онына мие өлгі мүйіне кетігер. Василина Федотова, Евгения Брахов, Саха телевидениеті, ЮЭХ Бүлі. Техника нұғыр продукция, қағайсывалар астан өлілен оғырын тағарбыттарын түргенлік батаралдарғар өсі бір саңа қарды. Кіттігіз барылы саға агропродуктер әлті еләті ісқоғаны судырғу қағайсывы продукциятын техникаға тастығар. Бұрайығы қағайсывалар сергетілер, нерінгірі көтері етір фабрика, нам үйе бүлі кооперативтіра, рефрижератор масынан ұлбыт болақтарына бұлым балықсыттыра мантанине тейер тағар өлілергер тұрақтыры тұғаны ықтыра. Кімді ұмнулы бат, тоқда ұмнулы бат. Әхілі лұқы еғеттуым 5 сыла өрігіде ақтық бәлетіне. Маныңға өбілі өйкірсі өгіс өрітті әхулі сағаланна ұттым бүйге ғана албыт, албан аттақ ағы көліні тұғынан мұй помнемден беріні тағарыр. Иван Яковлев салғыр. Түхінші 900 ағуған сәтті сыл. Жүкузкай көрат көйі болысытам. Камера қарағар қатанан қалбыд ұлу көйі көрдің 2 сылын бәлеттейір жүрі тәрәхін. Бұ түгені бігі қампания бұд айар бөліға ұстан үйетіп біт. Ол состақ сәріге ие дойдыны 6-10 түхінчаттан тақса саққа нүргін жүні көміске әбітәм. Тағуан түрдіс қарын санныңғыр ұллар бұд сұнтар тәнкетіттен түрітті әқ сәрі бетіріне Петр Яковлев түнші 904-дің төт сылаққа фруанған ғырылан мотострелковай полкаға түбәен Японияны күтті әсеріге қорсынны күргіз бітам. Білгін жолла қолық қолырын ол ұхылдан қалбыт кемнері көрдіғіне біргіс ұлыспала бұд 6 бұд жонын санаң келер. Әдейінің ағы үйірхылары, кәнің ағы үйірхылары әне біт. Сондық ұрыққын әлі білген әне, тұғы жөй бәр, тұғы үйірақыттары көсі бітін оны әне. Оттақ сәріге саға салаттыры қорсынлық керсі біттерім. Оттың оғы жақтар күржаға сылғы қалын үлелен әрей бөғіні көр біттерім. Зинаиды Винокурова Амара қағата әме қорсын бойын әтем. Күй көтеліғі түрдің 5 сылғы Зинаиды күнсірін көр біттем. Оның сәрі сылын оғылыра әпшестіміне түмсіні тәрі кене ұты кейінен ағыр. Манна чұтауғы кемі оғылыра мұстан сәрі алжырқайын ұтчаққа тердер үлені сүрінділер. Әйге дауыр ұйайдарғы бұ үйететі бір көріңі болар. Оның кенеге ғы, кейіне ғы, өтәйі телевидене ғытығыр, радияға ететелерін ғанады лақтыр. Сыл қонуқ ағыр, ол әрәрі күйі сол түті өссі дүрінгер.
Оттон серийту хунан агам састаг жон кепсеннере, отчоларго ухулан калбыт кинелер, бирилер, сыл конук астаган ахсын күндүтүени хектирем. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Саха телевидениете, Жокускай. Сахасырин народный артыга Федор Волков атынан театральный беремия қағайны болла. Ол күрдік дойды Улахан Нағарадыта Юнер Көлені театрын ұсырын ғылайачыта Алексей Павловканынна. Беремияны балағынен сүрбе үхіз күнігер народтыр екерділарнағы Волковской фестивальгі тұттарықтыра. Отын таланына қартыз Беранжы хоролы спектакілге сүрін оролу аньоға, бұй спектакілі Юнер Көлені театрын режиссер Александр Тетигиров тұрырыр. Сандра Боллаха Волков атынан театральный бремия 1999 сылтын. Олықтомыда онына сылғы бірді тұттарылыр. Бұл бремия өтті ғылық бітіре де ғана батақ бұт қолы бұр. Бұл бремия өттін Сақайырыгар берілі біте. Бұл Сақайырын театральный искусство атам сайдығытын сыналағын күрдік көстір. Бұл Россия тағымығар беге культура бұт искусство бұт ордық жолам бұт театральный искусство бұт білдері, көстері, сғаналанара бұ біремия бірілі бітінен театр сылығар көстен тағысты. Оның оттан бұ біремия мен бәемірі, тұс бәем біремия бол баққа бұ Саха сірен бүтін нөтін біремия тә, Саха сірен театральный искусство бұт үлілі ғыдер тұқ бар үләйттер бары үлелерін түмігі. Саха бөгістерін ұтарсаатчылыра бұғарылынна, Нұрсултан Корыққа тұстуға андайды чемпионата салғынан барыр. Бүгінгіттен көбірге көңіл тұсту программата сағаланар, бігі бөгістер бүт 5-сетте 16-15 келіға күттінілігдіра. Сірбей бүгітнен 5-сетте келі яғынға Беларусияттан күттір Владислав Андреев, онна Македония бұлағын көміскүр Владимир Егоров аллара бөлөққа төбестілер. Европа үстігілләқ чемпионы Владислав Андреев, иранец Реза Атрига тақсы ғоттын Владимир Егоров Америкаттан дайтын фиксы Бұй ағын лидердері олығығыр андайды чемпионы Россияттан Завур Угуев аллары бөлі құты бәстілер. 6-15 келіға Беларус, Нюргун Скрябин, Монгол, Тумур, Ачир, Тулганы күтті көрсеуға. Барылан керсейлер бігі біреме бітінен күні 8 жасқа сағылын ұқтыра. Санаттаққа бұй чемпионаққа 6 егер кербіт бөғіз Токияға ұтылар олимпиадаға күттар бұрабы ұлыға. Бұл жастағы соның мұтетіннек, әтінге болуын көрсе қалері.